Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koumor hókor tonzim zibá niki ARSA asé, íba loi baza, yar baade Mog bagi loi baza, military loi baza, endilla mani ítara tini party loi baza asé de endilla kessú hóbor loi ere aigiyé. Te hás gorí onoráttu hóbor aññí ziyán hoiyúm de asé, guñça fúna foribó, adá adi fúnile buzí no faribá. Kiyólla hoddé hoilé iín mani zoruri óiye de tolla buli ere ehón ziyán niki Nemre 5, Nakaka 5 asé de asé, Mongdur yíanoré Mog bagi ókkole kobza goijjé hoiyóre Mogor ziyán niki dukabas media ókkol asé, iín bekkúnor torfóttu dhoilla bodhoilla ókkol leikké de dehá zar. Iínor babote kessú hákikot zani faijjí aziya bínna, aziya December macor 8 tarikor dinor hotá hoiddé aññí, buijjó né? Ítara ziyán niki hóbor nelaiyé de asé goto hailiya, yían ki waki sóiyi kobza goijjé de, ki no goré de, keén keén, guñça video ibár mazé zani faribá, fúno den hoilé. Taher yar baade ARSA eçe mani Nemre 5 mazé military fúañti ARSA yó accíl buli hoór, ki waki sóiyi ARSA accíl de, naki honnúa accíl de, yíano zani faribá. Taher aziya tarik óilde 8 tarik, 12 mac, 2024, din óilde roibar. Te Mogor media ókkol ziyán niki hodún dukabazi hotá, dagabazi hotá hoóde hóbor leikké de asé, iínoré zanaiyum onoráre aññí, iín zanai baade asóliyotor mazé ki óiye de yíano zanaiyum onoráre aññí. Te Mogor endilla añctho doccúa media mazé, mani hoitó saádde hoilé Mogor Nirinjara media asé, Arkan Bay News hoiyóre, Border Guard News hoiyóre, baade RFA tarfe. Endilla media ókkolor nam dóitto sailé ehón beci media ókkol asé, ziín niki hámica dukabazi hóbora hóbori leké de, yáni Mog bagi ókkolor hémayotor mazé Rohingya koumor uldha mazé ítara leké de, buijjó né? Taher iínor mazé ki leikké de aññí onoráre age zanai, ziyán niki Nemre 5 asé de asé, Nakaka 5 ziyán asé de asé, yíanor bóle goto hailiya Mog bagittú ziyán niki fous ókkol asé, bekkúne mili sairó dhákottu endilla dóro gorí hámla goríyoré, hóde guñça yíanor hóde ítara hóde kobza gorí felaiyé, hóde ehón Mog bagir átot aigiyé goi. Buijjó né? Añcani aiyé ítarar hóbor fúni becór mazé yá. Te yar baade aró tolottu leké de, ítara dhoilla bodhoilla hóbor ókkol leké de, eçe aró kessú zana giyé de. Eçe ziyán niki military ókkol accíl uá, dhoilla bodhoilla miyá yá fous ókkol accíl eçe uá, border guard hísabe yían Bangladecor border elaka de hísabe Mongdur. Toi eçe lorai goríbar thaimor mazé bóle beca beci fous ókkole, mani military fous ókkole eriya Mog bagir áte selendar ói giyé goi bóle, buijjó né? Yar baade ar kessúre zolozinda dóri felaiyé bóle, yar baade ar kessúre mani mari felaiyé, ar kessúre endilla gali goijjé, buijjó né? Toi iín mani military Mog bagir torfóttu dóro goríyoré hámla ókkol goijjé hóde. Toi ítararé hóde military torfóttu hóde háwai hámla yó goijjíl. Yar baade ziyán niki navy ókkol asé de asé, navy loiyóre hóde hámla goijjíl hóde. Yar baade yó hóde hárai no fare Mog bagire hoódde yá, buijjó né? Toi yar baade aró Mog bagi ókkole leikké de motafe zana giyé de, Mog bagir media ókkole, Mog bagiye no saiyó, iín Mog bagir torfóttu official nelaiyé de hóbor no iín. Buijjó né? Mogor dagabazi media ókkol ziyán niki asé, iíne leikké de yá. Matá há dua social media mazé manúic ókkolore. Har uggúa maincóre ziíne niki matá hái, toratori hái feli fare de asé, matá iínor gín há dua. Buijjó né? Ziín niki zuna mikká óiye goi de matá asé, iínor há de, ziín niki dhaf asé, iínor hái no farer honó. Te yar baade ítara aró Mogor media ókkolor mazé leikké de zana giyé de, ítara lorai goríbar cómot mazé bóle military ókkolor eriya Mog bagiye maronor zoriya 300 tháñsa asé military bóle mari felaiyé Mog bagiye, baade aró beca becire endilla gali goijjé, buijjó né? Yar baade iínor bútore kessú manúic áñçi sáñçi dóna no farer, lori sori no farer, endilla ói giyé goi, kiyólla hoódde hoilé ítarattú hána de faní nái de tolla bóli. Buijjó niya? Te yar baade ítarar torfóttu aró eén hoódde zana giyé, ziyán niki Nakaka 5 asé, yíanor mazé maramari goríbar thaimor mazé bóle, ziín niki military ókkol asé yá, ítararé hefazot goríbolla, ítararé mani ARSA r torfóttu support diyé. Buijjó né? Zibá niki Rohingyar hókor tonzim asé, Arakan Rohingya Salvation Army, íbar torfóttu bóle mani military re basai lor bóle, mani tar zagar mazé dafai loi zaibolla, dhoilla bodhoilla. Yar baade aró bout kisimor dukabazi, dakabazi media ókkol iínor mazé uá, endilla hotá ókkol, forot ókkol goijjé de dahá giyé. Háir, ehón asóliyotor mazé aññí onoráre zanai di, foila cúruttu ARSA r babote zanai, oinnagín fisé zanaiyum. Ek lombor mazé eçe ARSA no accíl, Nemre 5 mazé, Nakaka 5 mazé, kiyólla nái de hoódde hoilé, buijjó né? Honó aññí ARSA r honó uggúa tonzimor honó member no, honó supporter no, kessú no, sirif uggúa media hísabe añára házaro kisimor maincóttu report ókkol zani, fusár gorí, tahkikat gorí, buijjó né? E motafe zana giyé de ki, zibá niki Mog bagi zalem ókkol asé de asé, inde Rohingya koumor ducmon de ducmon, ziín niki military asé de asé, ítara e de Rohingya koumor ducmon, eddikkattú Rohingya koumore ítara e zulum goijjé already, buijjó niya? Ze thaimor mazé ARSA tonzim asé de asé, íbaye endilla noya noya uçíbar cómot mazé militherire hámla goijjé de foila cúruttu hoi faro, militherire gáñthir mazé. Yar baade mani fisóttu fisóttu zani faijjé de ki Rohingya koumor asól ducmon óilde Mog bagi. Buijjó niya, militherire muntu di Mog íba goródde yián. Toi ítara militeri loi larái no goillé yó, Mog bagi loi larái goillé yó, lekin militeri loi ítara loi honó dustidari nái. Buijjó niya? Toi ziín niki endilla militeri loi larái goríbar cómot mazé kessú Rohingya musolman luwat fa za de asé, ziín niki Naka Nga mazé Mog koume dikká hoór, Mogor midiya ókkolor mazé ítarar riport zanar gotá háliya. Buijjó né? Toi éçe ziín niki Rohingya koumor bútore hodún fuain ókkolore militeri ókkole training diyóre Rohingya koumore militeri goráilla asé. Endilla fuain ín beéçe tákile yó. Buijjó né? 100% yakinor sáte ehón añí hoi no fari. Endilla zodi éçe asé de hoilé ín fuain ín be asé de ín honó ARSA loiyóre ín loiyóre honó dure. ARSA zagar mazé ARSA asé, uitarár zagar mazé ítara asé. Baade ARSA ttu marona ziín niki asé de asé, ín ARSA marer. Buijjó niya? Toi yián aziya endilla ekkán riport faiyóre aziya binna yián onorare añí hoidde. Aró kessú riport fa giyé de kiyán hoilé groundor bútottu aziya binna. Gotá háliya ziín niki Nemrenga mazé militeri torfóttu, Mog bagi torfóttu hámla goittó gilde asé. Ín mazé ítara mani ki no hoó, giyar fonjoto goillil de yián sóiyi, ziín niki gíra tira asé de asé Nemrengar. Lekin mumkin ar ukká zai no fare, zai no fare de wojá óilde beca beci bodda bodda hátiyar ókkol mani militeri torfóttu maronor zoriya Mog bagi ókkole fidda háiyore dá cúru goijjé. Buijjó niya? Militeri torfóttu nevi loiyóre maijjé bodda bodda bum ókkol, baade endilla plane loiyóre maijjé, plane loiyóre. Yar baade aziya binna zana giyé de motafe, aziya zibá niki rait guzori giyé goi de asé añárar Bormar decór thaim motafe. Endilla beca beci óile beca beci rait rait bór mani hátiyaror awaz ókkol. 1000 paun ola baade 500 paun ola bum ókkol félai de fura zagar mazé, agagurar mazé, buijjó niya? Yáni asan zubanor mazé hoitó sádde hoilé Nemrenga Naka Nga ziyán asé de asé, yíanor kessú gorí no fare Mog bagi ókkole. Buijjó né? Bolke ítara gunari nuksan óire aiccé de. Yar baade ar kessú ARSAr adde Mog bagir babote riport fa giyé aziya binna uggwá maincóttu, dóriyóre honó fua no forer hátte fai de yián, decór bútottu fai. Toi solodde mac ibá aziya Disembor macór 8 tarík, mani ek sátta óiye ya. Ek sátta ibár mazé ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre endilla bout maramari óiye hoódde endilla zana giyé zaga ba zaga ókkolor mazé. Buijjó né, ziínor mazé beca beci óile beca beci Mog bagi ókkol jahannamot giyé. Uitarár torfóttu no officially honó hoi no farer, kiyólla hoódde óile hoyek zagar mazé ín mamala ókkol óiye, kessú Busidongot, kessú Mongdur mazé yó zaga ba zagar mazé maramari ókkol. Buijjó niya? Toi ziínor mazé niki beca beci Mog bagi ókkol jahannamot giyé de giyé, ar beca beci gali óiye. Toi ARSA torfóttu endilla uggwá bái mani Allar rastar mazé kurban óiye hoódde endilla zana giyé. Buijjó né? Te Mog bagi ókkole honódin Mog bagi hozon moijjé de, hozon gali óiye de, ítara honódin no hoó, ítara bolke hoó de awam manúic moijjé no hoó. Lekin ARSA torfóttu yián no goré. Mog bagi hozonore jahannamot foóñsai diyé de yián no hoilé yó, ARSA torfóttu honó uggwá bái zodi Allar rastar mazé kurban ói giyé de no hoilé, íbar babote hámaká ítara elan gorí de, baade bolke íbar foto uddú social media mazé bair gorí de, onora deikkó bar bar WhatsApp group or mazé. Toi hér bái enol osol hotá óilde endilla, Mogor media ókkole ziín niki hotá hoódde asé, diyan tinan hotá mazé ek lombor mazé óilde Nemrenga Naka Ngare kobza no goré, gorí no fare. Dui lombor mazé óilde éçe ARSA no accíl, ARSA ye militerire sáan no de. Buijjó né, militerir fúañti ziín niki kessú Rohingya táke de hoilé yó, ín zetará niki militeri mazé golil de, militeri golailé training loinde Rohingya asé de asé, endillar bútore kessú nojuwan Rohingyar báiyain ókkol. Buijjó né, endilla asé de. Toi ARSA torfóttu maron ziín niki asé de asé, ódore Mog bagire gúrai gúrai fakkara fakkara ziyót ziyót mara foredde asé. Endilla gorí gorí óre ARSAr mani giya system loi óre ARSA ye marer. Buijjó né? Hotá óilde endilla. Toi yar baade Nemrengare Naka Ngare kobza goijjé hoiyére Mog bagir torfóttu no officially elan gorí no de. Buijjó né? Yiáno buza foribó. Endilla oinno oinno hodún zagar mazé ítara sóiyi sóiyi kobza gorí faijjé de ziín niki asé, íinore Mog bagir torfóttu officially elan gorí de, yiánore Mog bagir torfóttu elan no goré. Ó Mogor torfóttu hodún, Mogor hodún dagabaz media ókkol asé diya, endilla misá foila de, misá hotá, ítarar torfóttu leikké dibo. Háir aró kessú beca beci hóbor ókkol asé aziyar, incállah mumikká loiyóre aá zaibo. Toi bina kol goijjílam de ziyót gorí faijjí, ziyóttu loi fari de asé, eriya bála gorí buijjó né. Toi ítarar torfóttu aró lainor zoriya completely loi no fari, aró kessú hóbor ókkol, report ókkol asé.